Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Wal'adiyati dabha. Kadagiti kabalyo nga tumartaray nga agan anang sab. Falmuriyati qadha. Ken iti panagtabugda nga agpasilap ti apoy. Falmughirati subha. Ken sinursurda ti panangrubbuot iti agsapa. Fa'atharna bihi naq'a. Ken iti napuskol nga tapok nga kaslaulep nga dinalananda. Fawasatna bihi jam'a. Ken nasirrekda nga agigiddan iti tenga ti kalabanda. Innal insana lirabbihi lakanud. Agpayso nga iti tao ket awan pagyaman na. Wa innahu ala dhalika lashahid. Ken iti araramid na iti mangsaksi kang kuana. Wa innahu lihubbil khairi lashadid. Ken naranggas iti panangayat na iti baknang. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur. Haan na nga tangam nga no dagiti adda iti tanem ket agu ngardanto. Wa hussila ma fis sudur. Ken dagiti nakalemmeng iti puspuso dagiti tattao ket irwardanto. Inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Nga iti apo da ket pamilyar unay kadakwada manipod idi aging gana dayta nga aldaw.